Dimohon pengertiannya karena aku tuh keracunan banget sama barang yang satu ini. Dia tuh bisa banget bikin tubuh aku tuh terlindungi dari air hujan. Nih kita coba ya. Dia tuh ada jas hujan dari El Mondo. Udah pastinya dia tuh bahannya nggak mudah banget buat sobek. Anti bau juga. Udah dapet bajunya sama si celananya juga, dan juga bajunya itu dia besar banget, jadi bisa untuk melindungi tubuh kita tuh kayak gini. Nih kalau misalkan kalian mau punya jas hujannya kayak aku, boleh banget tinggal langsung aja diklik logo keranjangnya, bisa langsung di check out sekarang juga.